Sihuan masai siakatavin hai mashalin tu mahtuin amin a sikaubabunun, makana'anak kaungadak sian di tu ludun libustan. Hai nautu spahdainga dina madima kaungadak sia ludun tana bunun hai nautu kavavaintu na asa kaungadak sia libustan mashailang mastusatan. Hai mikui ingadahang sia libustan ludun tan hai spahdainga danga ituni mas vaivivaivi tu Yencumina sias maiasang ia hai daidangian a ia hai. Hai spahdainga lau bakadawakatan a bunun a macibcib tu mais paunin cia tu kan mahtuin amin a isikauba sia Taiwan tana bununan makana'anak kaungadak sia libustan hai auna masial mas libustan, auna nitu masial mas libustan. Mapatadau masai sia patubuan tu mashanhan vau tu hanian, itu bunun tuda tu mahansiap mapatas mas ahil tu bunun tu paun tu salidan. Asaya hai, makuni mas isai cia tu saingadahan sia libustan tu sias hansiap a siadau, mapatahu mas isai cia tu kaitaklasan tu sias sianaiduan. Asian tu isinganan tu dan kuisa patungkanan hang sia hai, atuni maza antan saintan hai na aida tu sausain sia masipatun tu dipa ituni mas lipun a sias maihasisiu hai tuda tu spahdainga da maza bunun a masumatu madima makasasaintan hai lau bakadau mahtuin mingnangadak sia ludun tan hai spahdainga ding kaya maza sias bunun a masumatu asa mingnasaintan tantungu mas hailang kat aida amin a sias bunun a nautu miliskin tu mahtuin minangadak sia asang tan hang sia hai asa tu tangus hayap tu namapasikua samasqing mas nautu takiasaintan tu Yencuminas. 很多人會覺得，如果看到舊的部落這樣子，很多人會覺得，哦，很有意思，很特別的地方，我就是進去看看看這樣子。可是我覺得這裡對那邊的人也是不好。如果是自己的舊人從那邊來，不要全部的人就是一直讓走這樣子。 Paliuni mas mapatadau tu hansiap hai itu bunun tuda tu mahansiap mapapatas mas ahil tu bunun. Salidan taksifilianan masai sia patubuan tu mashanhan vau tu hanian isia Taihuku tangkai minuampuk. Paliuni hai tahu asaya mas isai cia tu saingangadahan sia libustan a siadau tu patu. Mais maupin cia tu mahtuin amin minangadak sia libustan hai namakua maza sias kaihansiapan a sinaduan. 像我自己也會當高山嚮導，可是你會發現實際做到的時候，你其實會很困難，因為有的山友他不一定想要聽歷史這一塊，他純粹真的就只是想走進去看一看這樣子。可是我們會有一個防衛的機制，就是說，當他們走到我們的家屋或是一些傳統的石板屋或是一些遺址的時候，我們可以做一些儀式，讓他們知道有一些禁忌在哪裡。這是我們一直想要去推動的。 Makus'ang kaya salidanan tu maza sias kaungadak sia libustan a maza bunun hai asa tu ta'aza hayapa samashinga mas iningadahan sia ludun tantu sia mas inihumisan at asa tu dangiava is'ang mas samashing. Nguat hayapa tu maza ngadah lumaq tan hai maza sias mailumaq itu mailan tatangu sas inihumisan kaihansiapan hai mautu mahusbu mas itu mailalangna lau pakadau tu tailianais. Landun maza tu dadu.